Tapi asli joget, gua mau videoin pakai Vespa gitu. Ada Abang Alasbi. Ade joget-joget. Abang, Ade mau kasih duit. Goyang-goyang. Goyang-goyang. Goyang-goyang aja pantatnya. Ngibing gimana kalau ngibing kan muter. Lagi dong. Tapi kalau si Agil ngatung ya. Agil semeter. Abi ya, Abi. Ini 1,2. Nggak diangkat gitu, turunin. Nah.